Joysing ingti hem kachelele dera jok asar piatum joparni kachiru mekri meklang pen towar kacholang. Longdon Baptist Church Sunday School Department atum pen sanglang ke hat picnic spot along kapang thirasai kedeng pon. APHLC Asongjapo Bank Trok atum Hamren District Jail pen kejok. APHLC Arat atum pen Karchupon. Upper Diopani adolong kikim kerang pinyarni anta kipatang tidera jok rat atum kacheleng japan kisungnang. Birta kelang arat doan aphan gardong pajirlo gardong non Karbi Longri Abirta long pen ujang terang pi non arjuik tha birtang ton pen. Dipu matipung rong chingrum dhoram singrong hang arong amekar karlitang babu ingti lapen achor basapi rong pharpi atum kiduk thektik joparnita han parbo chojordun cho pensi ane omta kichu lapen asopo klengsi joysing ingti artanikan thomkep ta bang ahem chongdadun chot si hem aphan cherap chitodunlo bonta joysing ingti kedamtang thereni phai grehini arni bang ahem kam chongda damji aphan barlo laswa hut asar pia phanta nang tahan chujordam nun neta bang ahem kam churidun popupen barjoi pini arni anta thang abirta ave joysing ingti arideng along mobile ka videra jok kachiridon aphanta akisung dokoglo donrap jepo jepi chini chethega tumalong anta birta lo bonta joysing ingti aphan thang abirta longponpe joysing ingti asar pi abang asopo phan kachingtung lapen kamatha kisung chothekte jun thekte jo padap kachiru mekri meklang pensi asopo phan towar cholang dinglo joysing ingti a okapran me parpe bonta asar pilapen apiso aso phan kachelana ijia phan ajoksi arta ong eako penta chongda chutelo ponang koklo lasi alangli sopo phan madule theklong abang aling sitame 9954872412 anumber along kanghon kajin sopen solangdo karbyang arat aphan joysing ingti asar pi basapi rong pharpi amekribu propen chuningri padopon ada pen lo at baji apor pen lo la son haji radam ji puma he mat anung we chiwang ide nang lima ko madik lo nili ka pai iglo raja sapai iglo kang bo puta ke nili ke so phan ke e do barani pen pini an ke ni thom lo po la si so nang ri pi thegi ma pu nang li tuma pha la si nang chuning ri iglo apran mendala boson nang pen ta ke bar ke do sita me ahem chi iri re ijo hajira ke dundun he sitano son ahem chi iri re ahem nang che lewek nai kang bek ji so ke arong ke rong chingrum lo dhorom singrong hangaro so kang boleh bang tu bang order du ko son bang order dur ke penele ula son he kiso abimara bang do kok la son ahut pen he murgi bemar po si bangalam ke pulo arlenglam ke son krebdet kreba kiso do kok ama manghu mangram do kok jarlo la si anta hodai mati kali he ahut pen he son do kok hodai mati kali la si la so nang litum malong la si nang chuning rilo nang litum nang ripithegi ma pusi nang litum phana ke chohang lo tela so kang boleh bang pulong pun do ma ba ave phun ke hini do he tabang apisai che pon la hini ta maso so ke ari deng ajata we hat ari khali lo tela dak ma hem ke baru kilo ku kang ka
aja ta pupe pudam joy aja Ada penggebar mah. adap ke dam ke sonlu adap si dam le hen pai ke nangahan jor bang po han joro ini bang hajira dam pu pulan cot ke puka jata puka ke Nah itu patumi dik pen pupu don rap la pen sir pulang khobor et lah. sop ci khobor iglap lo purijar ko an ma ke dota ci khobor lap lo avi lili puja Nah ta thek bang thek mada. theklong li avi puja si non bang ke nang li tumphan la si nang ke chuning ri lo nang ke cho hang lo nang ke chor ju lo ni ri pitha no hok pen tami nang li tum halong la si nang li tum king ri ke bang lo nang chuning ri lo la si non bang ke ni ri pitha puja lo ang budir sol he debani pen tamji pen bangun de lomte la bani li sai dua so pok leng si lo asi non ni li tum gachinu ri bang la theklong bang ali stami ala non ni li nombor pidun do la so nombor along punang nang lo pen asi chinu ri kang tung la dam hat no hokalang no hok ajil po long tong do ne mate kedam thabaret ne mo gai hak tum minut bahini tum jong si theklong pulote aso nombor ha photo da dak pilo aso tengวันนี้ยังสิเทคลงแต่กลางๆฮอนก็ยินสู้เป็นมันเนี่ย พุ่นนังรู้สันเตะประหยัดบางนั่นLakha inquiry for Nilip MSc constituency ke pharlo Chokiola Longdon Baptist Church Sunday School Department atum Sanglang ke hat picnic spot along Kepang Terasai ke Klempon Longdon Baptist Church Sunday School Department hoi pen picnic ke cho lapen Kepang Terasai sitame Klempon Bangso picnic spot along bong ke paphuk sisa do lapen keter ke erta penang ando Bangso adim ke Klempon nangko ke Halloween pen ke wang atum sitame kijui ke lang ning ingsam jin pen juilong po pumatha ponsi Kepang Terasai Klempon lo Kesang ahem bonglong along sitame saini namsi saini wit ponsi kepalang measai Klempon lo lapen alang litum kachoning ripon thu lake kedamtang ason kepatar deji bong hei hui sitame kepang hang hedeji aphanta chuning ripon Longdon Baptist Church Sunday School Department along Sunday School class ke thakpon class 3 and thakpon lake nursery class intermediate class junior class lapen youth class and thakpon lapen kadokave Sunday School students Bank Pharoi Sirap Hokep ando Pusi Sunday School Superintendent Sir Benson Rongpi Pastor Robinson Ronghang lapen Senior Pastor Benting Teron atumpen Pachinipon Kedamtang arni nijang Karbi Anglong wothat langso LSC APHLC atumpen Article 244A Autonomous State lapen 6 Schedule kepang tang jiaphan BJP Sarkar atumaphan sodak pen ke pachini jipura nijang Karbi Anglong prekjam hawar along armu kachajeng pon par omplublo laso armu kachajeng pon bom ahut raikom sai kiatum todun paksi kham khia sai dengpon lo Lapuson apora hut raikom sai ki atum pen APHLC asongja puwa tumaphan raikom sai ki atum ngep ingnang ponsi phatek along thapon edlo Laso putak APHLC atum pen port along an lamchedan dun pen chipahai ponsi kedamtang thereni phai cricket home arni raikom sai ki atum pen kangnang pon ere APHLC asongja po athatek pen kepajok ahut APHLC Central Committee mai phu jai kathar pen chenglok APHLC along ke klema bang phu bang phian chitodun si karchua sai dengpon Welcome back. Rapho Deopani mati Arnamlang PMEC constituency arlu Upper Deopani adolong kikim kerang pinyarni kapatang TC Pangram Susi Biko
labang so dolong ki kim ki patang pon pe da long ko mara phan lo akoi ki jongji contractor lo mate KAC atuma phan lo arjumi lasi non barla nang ki lia por RB ki jang lang ki theloti kacheling movie kisung ko andoni kachetong nangji Deopani MSC constituency aradatum labang so dolong akaya chithia bong son athi labang so kacheling atowar pensi Keringa warsai ki claim ke dam jase met bepar beha chojor cholang usumar lug charli ki subi un e kachepon penching lok ki ongdung ason anta labang so dolong kap nangji lang dammi labang so dolong ki kimpon kuti tangka pen kimrang ponlo pinpo dammi ke dam dang apor KACCM Dr. Tuliram Ronghang adimaklong pali pen labang so dolong ki kimpon prabjin pen patang pon bekpu pusi Deopani aradatuma phan lamchak chipipon bonta piniar nian tak kapatang pon thek theda jok haladak aradatum kacheleng japhan kisung pen jokun eder lasi Deopani aradatum KACCM Dr. Tuliram Ronghang Deopani constituency KACMEC Surbon Telenga KACEM Mukut Mahanta tumaphan prabjin pen labang so dolong ki kim kirang kapatang piwek japhan si hadak aradatum pen kachuning report Binia Abirta lang si kang ton chalo kaduka beta domi thak me kardong